jau ai hpawng lamang hpe sit shang wa na matu, hpawng hpaw chyum mungga hpe hti nga ai. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai gunhkrung kaw bu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga, kaning rai nme law, Yehowa gaw garai wa kaba hte hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. N kam n sham ai ni hte htan shai ai kam na, n jawm ai ngu nga ga baw ni hta, anhte n kawa, Doctor Latsup Dau Hpawng Mama, mungga shatai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga ga law. Mungkan shara shagu kaw e chyam bra nga ai, anhte myu Wunpawng sha ni asak hkrung ai mungga, lam madat ya nga ai ni yawng hte hpe mung, ndai shara kaw na shakram ai hku re ai. Dai ni na laksan nhtoi re hpe e anhte du nga ga ai. Dai ni na ga baw gaw, Hkristan dinghku masat laban nhtoi re hte maren, dinghku de sa wa na lam hte lakap rai nna, chyum mungga kaw na sharin shaga ai matsun maroi mungga hpe anhte jawm hkam la na re. Ndai mungga kaw e rawng ai hte sha jawm tsun na, jawm madat na, dan na jawm hkam la na re majaw gaw, ndai mungga kaw nan Karai Kasang a chyeju lawm sai ngu na kam ai hku re. Buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe mung, Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalum dagup hpung kaw na ja ja kabu gara hkap tau hkalum la lam mung tsun yu hku re. Dai ni anhte mungga hkam la na ga baw gaw, Hkristan dinghku masat nhtoi laban re majaw gaw, ndai Hkristan dinghku hte seng ai mungga rai na re, ramma ni a matu mung lawm na re, kanu kawa ni a matu mung lawm na re, ma kaji ni a matu mung lawm na re. Dinghku nde gaw kadai n nga ai re majaw gaw, dinghku nlu mung kadai n nga ai. Dinghku kata kaw na she, madu jan madu wa, dinghku de na she ma shangai shaprat sa wa ai re majaw, tinang nan garai n di shi rai timung, dinghku kata kaw na prat pra wa ni rai ga ai. Dai re majaw, dinghku hte seng nna anhte koi yen n lu lam re, dai majaw gaw, anhte Hkristan dinghku tai ai ngu lam hta e, chyeju hpring tsup na majaw ahkyak ai. Dai majaw, chyeju hpring tsup ai, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, dinghku byin tai lu na matu gaw, asak hkrung ai mungga kaw nna du sha anhte hkam la mai nga ai. Ndai laklai mauhpa chyeju hte dai ni anhte kyu hpyi kaw mung lawm sai, Hkristan dinghku mung re, dai hta n-ga anhte buga hte gaw election galaw taw nga ma ai. 50 ning, 60 ning ram i, hpyen ni a npu kaw e up hkang nna zingri zingrat e kata kaw e, anhte Hkristan dinghku ni sha n-ga, anhte buga de na dinghku, n kamsham ai dinghku ni mung yawng hte, nni nkri jam jau jing hkau hkrum taw nga ai ten re. Dai kaw na lawt pru wa lu na matu ya, dai ni gaw election bang taw nga ai ten taw mung rai re majaw gaw, anhte myit dum nna kyu hpyi nga ga. Anhte ndai zawn na tsaw htum ai Karai Kasang hpe shakawn shagrau taw nga ai ten taw hta buga de e, yak yak hkak hkak rai nna election kaw e me bang taw nga ma ai. Dai ma anhte ngwi pyaw mayu na re ngu hpe anhte chye na ai. Madu ni hpyen na zingri zingrat ai kata kaw e n tara ai hku, jam jau jam hkau hkrum taw nga ai matsan mayan prat kaw na, matsan mayan re dinghku kaw na lawt pru wa lu na matu, ya ndai ten hta galaw taw nga ma ai re. Anhte dai kaw n lu wa shang lawm ai, rai timung, dai ni tsaw htum ai Karai Kasang a dinghku gaw gap ai lam hta e, anhte shang lawm lu nga ga majaw, mauhpa chyeju re ngu na anhte n-gun jawm la ga. Ya, Chyum laika kaw na ga baw hpe yu dat yang, nanhte tsawra ai luwa ni lani kajawng nga na re ai, gara hku rai sa ta nga yang gaw, n kam n sham ai ni hte nhtan shai ai tan dang hkum jawm hpai mu, ngu tsun ai. Gara hku ta aw, n kam n sham ai ni hte nhtan shai ai tan dang hkum jawm hpai mu. Ndai gaw moi chyaloi nhtoi kaw na e Karai Kasang matsun tawn da mungga re. Rai timung, Myen mung kaw gaw, kaning sha she yup hprang wa nga ma ai. မျိုးစောင့် ဥပဒေ da na nga ma ai. မျိုးစောင့် ဥပဒေ nga na e, ပြဋ္ဌာန်း ai nga na e, rai bu taw nga ma ai. Anhte Hkristan ni a matu gaw moi chyaloi nhtoi kaw na e ndai lam hpe anhte chye chyalu re majaw gaw, shanhte ပြဋ္ဌာန်း ai myit rai, n ပြဋ္ဌာန်း ai myit rai, hpa ahkyak n rai sai n rai i? Prat shanat anhte hkan sa wa tara rai taw nga re majaw, dai gaw hpa pyi ahkyak n rai masai. Rai timung, dai ni gaw, mungga kaw prat shanat rawng taw nga timung, ya she bai mu hkrup rai nna, bai kajawng ai zawn zawn re ni law law re, mungkan kaw dai zawn re grai law ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e, masha ni n chye shangun ai hpe Karai Kasang anhte hpe chye shangun ai i, masha ni n lu mu ai hpe anhte hpe mu mada shangun ai chyeju rawng ai re. Dai ni ndai lam hte seng nna, dinghku hte seng nna anhte aten kadun mi jawm la nna mungga tsun ga. Dinghku ngu nna tai na matu gaw, kawa ngu nga ai ra. Kawa ngu gaw la hpe tsun ai rai nga ai. Ningpawt ninghpang laika kaw yu dat ai shaloi e, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan dat ai ta. Ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 hte 27 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai ta. Shi hkrang sumla hte maren hpan ai. Dai rai na she, la sha hte num sha hpe hpan ai, ndai hku sha tsun ai. Kadai hpe shawng hpan ai mung n tsun ai, gara kaw na hpan ai mung n tsun ai. Dai hpang e, daw kaba 2 kaji 7 kaw du wa shaloi, Karai Kasang gaw ga-yun hpe la nna shinggyim hkrang shachyaw ai. Dai kaw e, lati hku rai na, nsoi nsa hpu ngu na gut bang ya dat ai shaloi she, shinggyim masha gaw hkrung nga ai hte myit masin rawng ai masha tai wa sai. Dai kaw du hkra, lasha, shinggyim masha ngu gaw, lasha i, numsha i, kadai hpe shawng hpan ai hte n tsun ai. Rai timung, matut nna hti yu yang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18 kaw hti yu yang, dai kaw du wa shaloi, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, nga tsun ai. Shi a ningrum ningtau ngai lajang ya de ga, ngu nna mu mada ya ai Karai Kasang re ai. Shaloi gaw shawng nnan e shinggyim masha ngu nna hpan ai gaw kadai rai na rai? La i, num i? Lasha re ngu hpe dai kaw mu lu ai. Lasha gaw Karai Kasang hpan dat ai rai sai. Rai timung, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ga, Eden sun kaw tawn da ai, rai timung, shi hkrai nga na n mai. Dai majaw, shi a matu, shi hte ram ging ai ningrum ningtau, ngai lajang ya de ga, ngu nna sumsing Karai Kasang wa mu ya ai. Hpan wa Karai Kasang mu ya ai. Dai majaw, shinggyim masha hpe e, Adam hpe gara hku di shada nga yang, shi gaw yup kaba shayup dat ai. Dai gaw shawng ningnan lam me se se a wun nga pru wa ndai kaw na rai sai. Dai kaw na garep nra shaw la ai ga. Garep nra shaw la ngu bawng, dai ni na surgical doctor ni e, sarawan ni, hkoi zik kuta sarawan ni, dai kaw pru wa ga rai sai. Garep nra shaw la nna she, dai kaw ashan de shatup ai. Dai rai na, shinggyim numsha hpe hpan ai. Shinggyim lasha kaw she atsawm sha woi sa nna, dai kaw hpa baw galaw ta nga yang, Karai Kasang hpe, Karai Kasang gaw shinggyim lasha mi hpan tawn da sai, shinggyim lasha kaw shinggyim numsha woi sa na sa ap ai. Ndai gaw shayi ap ai poi kaba rai nga. Ndai shayi ap ai poi kaba hpe hkungran poi ngu ai re. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni anhte hkungran poi shang yu ni re n ai, yawng lawm ai. Hkungran poi shang ai shaloi gaw, mayu 10 sha hpe, mayu du ni woi sa wa nna, gade lata kaw ap ai rai? Nkau mi gaw, la shi, nan kaw ap ai nga n rai, hpung upa lata kaw ap ai. Hpung upa gaw hpa baw galaw na matu dai, hkungran ya na matu. Hpa majaw hpung up gaw Karai Kasang a gawng malai tai nna hkungran ya na rai nga. Hkungran ai shaloi Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai a, Karai Kasang langai a maning sang hta e ga shaka la nna, ndai nye a hkra lata matut jum da ai, kadai ta? Tinang a lasha numsha e mying tsun na dai wa gaw, Karai Kasang a mungga nga hte maren hkungran da nna, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, lam shagu hta rai timung, kaga, la ni hpe n masem ai sha kaga, num ni hpe n masem ai sha prat tup jaw lu na matu nye hkungran nung hkungran la majing shatai sa na ni ai ngu na ga shaka jaw ai. Ndai gaw hkungran poi ngu na byin pru wa ai lam re. Hkungran poi byin ai kaw na she, shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma n rai, hkum shan langai sha rai sai. Dinta ga hpe e jahpring mu, shangai shaprat mu, mungkan hpe jahpring mu. Dai rai nna e, hpa baw rai ta? Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, ngu na hkungran poi galaw ya. Dai ni ndai hkungran poi n rai taw nga rai timung, dinghku Hkristan dinghku de lam hte seng na ndai n tsun n mai rai taw majaw tsun nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, mungkan ntsa kaw e dinghku law law nga ai. N hkungran ai mung dinghku byin ai. Hkungran ai mung dinghku byin ai. Rai timung, dai ni na nhtoi gaw hpa baw masat nhtoi rai ta? Hpa baw dinghku rai? Hkristan dinghku re nga majaw gaw, Madu Yesu Hkristu shang lawm ai, Madu Yesu Hkristu up hkang ai Hkristan dinghku Karai Kasang a myit ningsang hta e hkungran ga shaka da dinghku a lam hpe tsun taw nga ai rai majaw gaw, dai ni ndai lam hpe n tsun n mai. Dai majaw gaw, chyum mungga kaw gara hku tsun a ta nga yang, marai langai mi hpe sha Karai Kasang hpan ai kaw na, marai lahkawng byin wa, lahkawng kaw na she prat pra wa ai, Adam hte Ewa kaw na prat pra wa na, mungkan shinggyim masha ni prat pra wa ai. Dai aten ladaw hta e, dai ni kanu n lu ai shinggyim masha ngu gaw kadai n nga ai. Rai, Adam hte Ewa yan hta jan na n nga ai, kanu gaw n nga ai. Rai timung, kawa gaw i lu, lu ai. Kawa kadai rai? Karai Kasang rai. Dai majaw kawa n lu gaw masha langai mi mung n nga, dinghta mungkan ga gaw. Mau nan re li dai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi nan kawa re da. Re shaloi kaw na pyi gaw, Karai Kasang gaw shi nan kawa re ngu ai lam hpe ndai shara kaw shi n tsun shi ai. Karai Kasang hpe shi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da ngut nna, mungkan ga hpe jahpring tsup na matu, shi a ga madat na matu shi sharawng awng ai rai nga ai. Rai timung, shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga n madat ai mat ai majaw, Satan a ga madat na hkrat sum mat ai, dai gaw the fall man ngu na shinggyim masha hkrat sum mat ai aten ladaw kaw na gaw, Karai Kasang ndai hpe nye kasha re ngu na tsun na matu yak mat ai hku nga. Ga madat ai gaw, ahkyak gaw, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau ahkyak ai la, grau kaja. Dai majaw gaw, Karai Kasang a ga n madat hte kaw na gaw, gumlau nat a ga madat jang, gumlau a kasha tai mat wa. Dai rai majaw, Karai Kasang a kasha tai na matu yak mat wa. Dai majaw, ndai lam hpe yu yang, dai ni na anhte mungga hku yu dat ai shaloi, Chyum laika kaw e, dai ni mungga kaw law law tsun ai. Rai jang, yubak ngarai kaw na shinggyim masha hpe hkrang shaw mawai la na matu gaw, Karai Kasang gaw lani mi na ndoi hta, shi a kasha shingtai Yesu Hkristu ngu ai hpe dat na re. Du shangun na bai hkye la na ngu na shi nyum htet ai ga hte maren, Karai Kasang gaw ndai lam hpe e shi tsun hpang wa ai. Gara hku tsun a ta nga shaloi, Karai Kasang gaw shawng nnan e Abraham hpe shawng lata shaga la, shaga la na shi hpe lata la, lata la nna Abraham langai mi hpe lata la ai a marang hta Israela amyu langai mi hpe lata la hte bung ai. Israela amyu langai mi hpe lata la ngut ai ngu gaw, Yuda lakung hpe lata hte bung ai. Yuda lakung kaw na kadai yu wa rai? Dawi yu hkrat wa na, Dawi lakung kaw na kadai yu wa rai? Yesu Hkristu ngu na shinggyim hkye hkrang la ai Madu e du yu wa ai, ndai kaw na prat pra wa ai re. Re ai majaw gaw, ndai lam hpe e hkye hkrang la ai lam hte seng nna, Karai Kasang a man kaw e shinggyim masha law jat wa sai, yawng gaw shi hpan da ai re. Dai majaw, nkau mi gaw Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hpe shi hpan da majaw, anhte yawng gaw Karai Kasang kasha rai nga ai, ngu nna tsun chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku n masat la ai. Masat la gaw shi dai hku n masat la ai. Hpan da gaw yawng re. Rai timung, hpan da yawng hkrum ai de yawng hte gaw shi a kasha hku shi n masat la ai. Gumlau nat gaw hkrat sum mat sai gaw, gumlau nat a kasha tai mat sai gaw. Dai majaw, gumlau nat a kasha ni hpe, nye kasha re ngu na shi tsun na matu grai yak ai. Grai yak ai re lu. Dai majaw, dai ni ndai lam hpe yu ai shaloi, kadai hpe sha tsun a ta nga ai Karai Kasang gaw, Karai Kasang gaw Israela ngu ai na e byin wa ai Yaku hpe e ndai lam hpe tsun ai. Ga shadawn tsun nga ma. Pru mat wa laika daw 4 kaji 22 gaw, Israela gaw nye a shadang sha, ngai sha alat rai nga ai, kadai law? Ngai sha alat ngu gaw, alat ngu gaw, magam hpe tsun ai. Israela gaw nye a shadang sha re, nye a kasha alat magam rai nga ai, ndai hku tsun nga. Karai Kasang tsun ai da dai gaw, Israela a kawa gaw Yaku n rai i, re i, Isak re n rai i? Yaku gaw Israela mying mat ai le, shaloi gaw kadai rai? Isak rai na nga, Abraham kasha gaw Isak, Isak a kasha gaw Yaku n rai i? Yaku mahtang she Karai Kasang mying galai kau ya gaw, Israela nga nga gaw. Shaloi Israela a Israela gaw nye a shadang sha re ngu na Isak tsun ra, rai timung Isak tsun ai n re, sumsing lamu na Karai Kasang tsun ai, mau na re ye. Ngai shangai ta she re wa nga Isak gaw myit na re i? Dai wa Karai Kasang gaw ndai wa nye kasha re nga, dai hku tsun nga. Kaga hpe nye kasha re nga n tsun ai. Hpa majaw ta, shi a marang e kadai yu wa na rai, Yesu Hkristu du yu wa na lam hpe shi matsun taw nga. Dai majaw shi hpe e kamsham ai ni gaw, shi nan ndai Israela hpe e shi lata la, shi a kasha alat, shi gaw Karai Kawa rai na, dai majaw shi a kasha alat rai na, shaloi shi dinghku masha rai sai dai. Shi dinghku masha hku yu hkrat wa ai shaloi, sumsing Karai Kasang Wa gaw chyoi pra ai Karai Kasang rai na, dai majaw shi gaw, ngai chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, shi a dinghku masha ni hpe chyoi pra shangun mayu ai. Dai majaw chyoi pra san seng shangun mayu re majaw gaw, shi dinghku de sa wa ai shaloi, kaga n kamsham ai i, maigan amyu masha ni hte, n kamsham ai ni hte dinghku de na shi ahkang n jaw ai. Ndai lam hpe mu lu ai. Ndai Hkawhkam laika, Labau laika 1, daw kaba 17 kaji 13 gaw, ngai gaw shi a kawa tai nna, shi gaw nye a kasha rai na ra ai, yu, ndai hku. Karai Kasang mahtang e kawa tai nna, Israela masha ni gaw hpa baw rai na rai? Kasha tai na, Karai Kasang a kasha tai na, dai majaw shi dinghku masha re. Dai shi dinghku masha re majaw, shi dinghku masha ni hpe chyoi pra shangun ai, san seng shangun mayu ai re majaw gaw, shi gaw gara hku galaw da nga yang, kaga num, kaga maigan amyu ni hte dinghku de na mat na hpe n ra ai da. Tara Jahprang daw kaba 22 kaji 9 hte 10 kaw e ndai hku tsun ai. Tsabyi sun hta amyu gale nli hkai kayau lu na n rai da. Tsabyi sun, ngu, tsabyi ngu gaw Israela amyu masha ni hpe tsun da ai. Dai kata kaw e hpa baw kaga amyu i, tsabyi kaga amyu ni le, n re ni, dai ni rau hkai bang tawn da jang, gara hku byin wa ta nga ai she, apu pu wa rai jang, amyu kayawng mat rai na, mi grai dwi sau ai tsabyi ntsin gaw, dai amyu gaw n dwi n sau ai i, amyu jahten byin mat de ai. Dai majaw dai jahten n byin mat u ga nga na Karai Kasang gaw mu nna, Israela amyu masha ni gaw kaga amyu hte dinghku n mai de ai yaw ngu nna, ndai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw dai ni anhte ndai lam hpe e yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi amyu hpe shi san san, shachyoi shapra ai hku rai nna, san san, chyoi pra ai, san seng ai, chyeju hte hpring tsup ai hku nga shangun mayu lam re ngu hpe dai ni ndai kaw mu lu ai. Ya nang gaw e, Ezra laika kaw bai yu ga. Ezra laika daw kaba 9 kaji 12 kaw rau jawm hti na, nanhte a shayi sha ni hpe, shanhte a shadang sha ni hte, shanhte a shayi sha ni hpe, nanhte a shadang sha ni hte hkum ya sha mi. Hkum ya sha mi nga hpa baw nga rai. Dinghku hkum de ya mu ngu ga. Dai majaw mai ya sha i, n mai ya sha ai. Tawn ya timung gaw, dinghku de ni gaw i nga, nga ai rai timung, dai gaw Karai Kasang a man gaw matsat shabat rai mat ai. Karai Kasang a man gaw matsat shabat rai sai nga jang, n chyoi n pra sai nga na, Karai Kasang e jasan kau sai, dai hku rai na i, dawdan kau sai nga sai kaw na gaw, myit mada shara n nga mat ai. Dai majaw shi nan kaga amyu kaga ni hpe i, dinghku shum de ya mi, ngu na tsun nga. Ndai kaw yu dat ai shaloi dai ni, anhte amyu masha ni gaw, ndai mungga nau n tsun ga, nau n tsun gwi gwi rai ma. Hpa majaw nga, anhte ya prat gaw masha law law, anhte buga de na du sa, anhte amyu sha ni mung, maigan de yawng du mat sai gaw, ndai. Shaloi hpa baw rai sa ta nga, maigan amyu hte e dinghku de mat wa. Rai timung, anhte myit dum na matu gaw, nampat langai gaw, amyu nbung ti pyi gaw i hpa baw rai na, magam bung na ai. Dai rai jang she Karai Kasang a kasha rai dahku rai, dai hpe anhte mu lu ai. Rai jang ya, amyu nbung ai, amyu hte seng na ya hpang daw bai tsun ai. Rai timung, ndai kaw yu ai shaloi gaw, yawng dik gaw, Karai Kasang a amyu hte i Karai Kasang a chyoi pra san seng ai ni hte dinghku de ra hpe ndai gaw tsun ai. Kei ya ndai lam hte seng na tsun jang gaw, hpa baw rai sa ta nga shaloi, n kamsham ai ni gaw hpye ai amu galaw yu. N kamsham ni hte kamsham ai gaw hpa baw shai ta nga, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw chyoi pra san seng ai hku nga, ndai mungga kaw e rawng ai hte maren tatut hkan sa shadi shatup ai. Shaloi Karai Kasang a man kaw chyoi pra ai san seng ai, Karai Kasang sawn ya ai wa, dai hku byin wa. Rai timung, n kamsham ai ni gaw dinghta mungkan ga kaw na gaw, gara gaw jaw i n jaw i ngu n chye mat sai gaw, ga shadawn tsun na, Karai Kasang gaw la hte num ngu san sat hpan ga, la sha gaw num sha hte dinghku de na matu Karai Kasang shadawng ga, rai timung, n kamsham ai ni gaw gara ngu byin wa ai. N kamsham ai ni gaw la shada dinghku de tim hpan ra ai, e byin wa sai gaw mungkan gaw, i rai. La shada hkungran hkat ai ina ga ma rai. America kaw galaw sai nga jang, mungkan ting yawng yawng hkan galaw. Jaw na zawn zawn rai. Dai gumlau nat bungli galaw. Num shada hkungran hkat mung nga sai ga. Ngai wa America de pyi ngai mam sa, n gwi sa masai. Hpa majaw rai, hpung up mam galaw ai gaw. Hpa baw rai. Asuya hku na gaw tara num sha la sha, num shada mai hkungran na, tara galaw sai nai, pyi nai langai dai zawn nai kau mi kaw galaw da. Ya gaw, anhte lahkawng hpe, num sha lahkawng yan sa na, shing rai la sha lahkawng sa na, anhte hkungran yang ni nga na, la ma sa tsun yang gaw, hpung up wa gaw, mungga kaw n lawm jaw ngai gaw n hkungran na, nga i, n hkungran yang na. Shaloi gara hku di na rai? Tara soi sa gaw. Chyawm tara rung gaw, hpung up wa gaw gara hku da, ngai n lu hkungran ai nga jang gaw, re i nga, re nga ra sai, ndai hpung up wa n mai masu sa gaw. Shaloi gara hku rai na rai? Nang tara hpe tawt lai re majaw gaw, nang gade ning htawng rawng nga jang, hpung up wa gaw gara hku rai ra ai? Htawng de rawng ra ai ten du sai. Ndai hpe matsat shabat re bungli ngu tsun ai ga. Rai timung, shinggyim masha gaw dai hpe kaja nga she shadu gaw, rai kaja she shadu rai lu. Rai timung, ndai gaw mungga hpe n hti lu majaw mung rai na, mungkan masha gaw dai hku, dai majaw ndai lam hpe seng nna e, n kamsham ai ni hte n kamsham ai gumlau nat kaw na sa wa bungli re. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai dingman ai hku rai na nga na matu, n kamsham ai ni hte pyi gaw, dinghku n mai de ngu lam hte seng na, ndai gaw asan ja tsun ta. 1 Korinhtu daw kaba 5 kaji 9 hte 10 kaw e, hpye ai amu galaw ai ni hte n kadawn myit ga, hpye ai amu nga chye ma ai. Matsat shabat re ai dai galaw bungli rai sai, n se n sa bungli ni, dai hpe hpye ai amu. Hpye ai amu galaw ni hte hkum kanawn mu. Kadai tsun da ra? Karai Kasang tsun ai ga she re. Ndai Karai Kasang tsun ai mungga rai nga ai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi nan, Israela amyu hpe nye a kasha ala, ngai gaw na a kawa rai na re, ngai chyoi pra san seng nga ai hte maren, nang mung chyoi pra san seng nga mu, na amyu chyoi pra san seng mu, ngu nna tsun da ai ndai mungga rai nga ai. Dai ni na mungkan kaw gaw, kai yak mat sai gaw, dai majaw masha law law galaw baw hpe hkan galaw ga nga jang gaw, yak sai, shut ai ngu n nga mat wa. Mungkan ntsa kaw e, mahkra shut ai ngu n nga mat wa. Masha law law galaw hpe galaw jang gaw yawng, dai hpaw galaw ma gaw ngu na yawng dai hku rai mat wa. Dai hpe anhte mu lu ai. Mungga kaw dai hku n nga ai. Dai majaw, jahtum ai tara agyi tai na gaw Karai Kasang chyu sha re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha jimban yawng hte, dai ni anhte myit dum na matu, ngai ndai kaw shadum ai lam langai mi nga. Ya hpa majaw rai ta nga ai, dinghku de na matu ya hkyen taw nga ai ramma ni nga ai, n kamsham ai ni hte hpa majaw n mai de ngu hpe dai hpe chye ra. Tinang n de timung kashu kasha ni lu ai, dai ni hte n mai de ngu ndai i, kashu kasha ni n mai de shangun ai ngu hpe, n mai ya sha ai, n mai de ya ngu ndai gaw anhte myit dum na matu rai nga ai. Ya ngai, n kamsham ai ni gaw gara hku rai ta? Anhte Myen mung kaw na sa wa ni re. Myen mung kaw na gaw hpa baw matsun ai ta nga shaloi, ndai Myen, malawng kam Myen ni gaw hpa baw rai ta nga yang, ndai gunggu sumla naw baw hpe i, Shanhte na Buddhist philosophy gaw rai, shanhte asak hkrung ai. Shaloi gara hku kakam ai shadaw rai shanhte. Shanhte n kamsham le, shanhte a makam masham gaw Hkristan makam masham hte n bung ai. Shai ngu lam hte tsun ai. Gara hku shai ta nga shaloi, anhte yu ga. Anhte gaw gumlau nat hpe, Hkristan ni gaw gumlau nat hpe taw nem dik htum ai i, shinggyim masha npu le nem dik htum ai kaw she bang kau ai. Ngarai mung hkrat na ni i, ngarai mung hte ging dan ai ngu na nem dik ai kaw bang kau ai. Rai timung, shanhte a makam gaw dai hku n re gaw, gara hku rai ta nga, ngai chye lawm ai ram le, shanhte gaw gara hku rai ta nga, Pita nga i, bung le, nem dik htum, dai kaw na hpa gaw rai ta nga, atu rake ngu bung nga, dai hpe myit taw, dai kaw na she Manawta bung, Manawta gaw masha hpe tsun ai, dai kaw na she Byama bung ngu nga, Byama nga gaw nat hpe tsun ai. Ga. Dan jaw, shanhte gaw masha a ntsa kaw she nat hpe tawn da ai ni re gaw, dan jaw, nat jaw nna she nga taw nga ai. Dai ni hpe e jaw sha dat sai kaw na gaw, yak sai gaw, gara hku rai na shadu rai. Dinghku de sai nga sai kaw na gaw, ga shadan n kamsham ni kaw e num wa na nga sai kaw na gaw, dinghku jan tai sai kaw na gaw, dinghku jan a lit nga hte maren galaw ra sai gaw. Dan jaw, htaw, nat tsin kaw hpa baw galaw ra rai. Dai kaw e, nat hkungri kaw hpa baw galaw ra na rai. Nampan ni sa mawn ya, namsi namsaw ni e dai kaw mara. Dai kaw mara ngut sai, grau mu mai mai, dai kaw mara nna, mara ngut sai hpe mahtang she e, dai hpe bai shaw la nna she, dai hpe bai sha, Karai Kasang ahkang n jaw ai, matsat shabat re dai hku galaw ra. Shaloi dai hku galaw nga, dai hku n chye galaw ya jang gaw, ndai num gaw, anhte na kanam gaw kaman she rai nga, ndai n byin ai nga i, shaloi n tsawra wa, mi grai tsawra nga hkung ai. Ya hkri gaw hpa gaw rai ta, angwi ngwi rai na gaw, shi n tsawra ai majaw, ya ngai ndai n galaw majaw, Myen ning a maya wut n chye majaw i, rai nga ngu shadu na rai na. Ga ya hkring gaw, nye madu wa hpe mi sha pyi, tsawra wa ga, ngai mala hka wa nga, kaga num hpe she masen wa nga, dai majaw tsawra ga nga na e. Aw, ngai ndai maya wut n chye majaw nga rai i, hpa baw galaw rai. Nampan sa, dai nat hkungri kaw sa, sa galaw yu, hka ni sa jaw ya, nampan ni sa mara ya galaw, Karai Kasang grau matsat sai wa. Dai kaw na hpa ten yawk n kaja de byin mat sai. Dai majaw lagaw lahkam, Karai lahkam shut yang, ramma ni sadi na matu, n kamsham ai ni hte dinghku n mai de ai, n bung ai kantang shumhpai mu, ngu ga ai. Dai ni dai mungga kaw tsun ai gaw, n kamsham ai ni hte rau nhtan shai ai kantang hkum jawm hpai mu, ngu ndai hpe tsun nga. N bung ai shada, n mai pawng ai ta? Gara hku rai na n mai pawng ai ta? Kaning rai nme law, dingman ai lam gaw tara n hkungga hte hpa sai nga ta? Dingman ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dingman ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni she Hkristan nga le, Yesu Hkristu hpang hkan ai ni she Hkristan, Hkristan dinghku de ra ai. Shaloi dingman ai ni gaw tara n hkungga ai ni hte mi tsun ai, ndai mungga hte nhtan shai ni hte gara hku rai na seng na i ta? Nhtoi gaw nsin hte gara hku kanawn lu na ta? Nhtoi gaw Yesu Hkristu gaw nhtoi. Hkristan ni gaw hpa baw rai ra? Yesu Hkristu a nhtoi. Nanhte gaw hpa baw ra aw? Nanhte gaw hti wa? Nanhte gaw mungga na nhtoi. Dai rai majaw, nhtoi gaw nsin hte mai pawng ai, n mai pawng ai, gumlau nat gaw ningsin, Madu Yesu Hkristu gaw nhtoi. Dai majaw, Hkristan ni gaw nhtoi. Dai majaw, n kamsham ai ni gaw ningsin. Dai majaw, nsin hte nhtoi gara hku n mai kanawn ai ta? Hkristu gaw Beliala hte kaning rai hkau chyap lu na ta? Ndai Beliala nga n chye, nau n chye ni lawm na rai, i chye ma rai? Nat kanu hpe tsun ai. Dai majaw, nat kanu a mying rai nga ndai. Dai majaw, nat kanu hte Yesu Hkristu gaw gara hku hkau chyap lu na ni? Gara hku seng na, n seng hkat ai, da. Dai majaw, Karai Kasang a nawku Htingnu gaw Gaw ngu sumla hte kaning rai kahtep lu na ta? Yaw, Karai Kasang a nawku htingnu kaw e gaw ngu sumla e hte gara hku seng na rai? Jahkrung hte chyasi i n seng taw nga, matsat shabat re ngut ndai lam re dan jaw gaw, ni, nanhte n bung ai kan nang shumhpai mu, ngu re. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkaw ahkang lu da sai ni, anhte gaw matsat shabat re ni hpe e, dai zawn re hpe e, n mai hkra ai da. Ngai shanhte a kata de shanu nga nna ginrun nga na hte, shanhte a Karai Kasang ngai tai na nngai rai nna, shanhte gaw nye a amyu ni tai na ma ai, nga nna Karai Kasang tsun dan ai hte maren, ahkrung nga ai Karai Kasang a nawku htingnu gaw anhte rai nga ga ai. Hpa baw rai sa nga yang, ahkrung nga ai nawku htingnu anhte rai taw nga ga ai. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a Wenyi hpe e shanu ai, shanu shangun nna up hkang shangun ai ni anhte rai sai re majaw, Yesu Hkristu a Madu da sai ni anhte gaw, Yesu Hkristu hte seng sai. Dai majaw, Yesu Hkristu hte seng ai ni hpe, Yesu Hkristu hpe nawku ai ni hpe, kamsham ni hpe, Hkristan ngu ai ni re. Dai majaw, dinghku de sa wa shaloi, n kamsham ai ni hte, dinghku de hte kamsham ai dinghku de gaw kaga ga re. N kamsham ai ni dinghku de gaw, Karai Kasang a man kaw e shanhte, Karai Kasang a man kaw e shanhte, hkungran ga shaka la da lam hpang n nga ai. Dai majaw gaw, hkungran ga shaka la ngu hpe mung shanhte n chye na, Lamatu hte sai htu sai nga jang ngut sai, dai hku shadu ai. Karai Kasang a man kaw hkrak sha hkungran ga shaka la ra. Dai majaw Karai Kasang a man kaw hkungran ga shaka la majaw gaw, masha shada n mu hkat ai, lu masu hkat timung, Karai Kasang hpe n mai masu ai. Dai majaw Karai Kasang hpe tsawra ai hkrit hkungga rai majaw gaw, kamsham ai ni gaw ndai hkungran ga shaka hpe tatut hkan sa nna sa wa, shaloi ngwipyaw ai dinghku byin ai. Myit ga hku rai sa nga, myit shagrit shanem lu ai. Rai nna she, hpa baw rai sa nga, ngai ndai gaw Karai Kasang a man kaw hkungran ga shaka tawn da rai majaw, kaja timung, n kaja timung, hpa baw da, lam shagu hta rai timung, kaga num ni, kaga la ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lup na nga, jaw lup nga chye ma i? Jaw nga hpa baw rai? Latsa hpe tsun ai, jaw lup, prat tup jaw de lup i, latsa ni de lup du shang hkra rai na ai. Tinang a hkungran na, hkungran lu majing tai na re ngu na dai hku rai na, ahkyak ai, dai hpe hkrit nna hkan sa rai shaloi mungga hku hkan jang, gara zawn rai ru yak jam jau hkrum timung, ngwipyaw dinghku byin tai ai. Dai ni dai majaw Hkristan dinghku nhtoi hta e anhte myit dum na matu gaw, Hkristan dinghku tai shagu mung yak hkak lam gaw n nga sa na ring gaw, n myit, n mai myit ai. Nga na re, rai timung, ru yak tsinyam hkrum ai shaloi, gara hku hkam jan lu na, gara hku kawt lai lu na ngu hpe Karai Kasang gaw pru lawt lu hkat taw le mung lajang da ya. Dai majaw shagrit shanem ai, dai mi, nang ngai hpe dai hku galaw dan jang, ngai kaga num la dan na, ndai la bun na, dai gaw n myit wa ai. Dai majaw n kamsham ai ni rai jang gaw, dai hku myit wa gaw, num maw mungkan ntsa gaw num nang shang nga n re gaw, nga i? Kanu gaw malai n lu yaw, num gaw kadi mung mai malai yaw, nga ni, majoi la bun wa. Kadi ram yak hkak i, kai yak, yak hte gaw. Dai zawn re dinghku gaw pyaw na i? N pyaw sai. Myit masin kata kaw na amyu bun rai na e, num la bun ai dinghku num ni i, kadi ram jam jau na, n pyaw n ngawn ai Hkristan dinghku de ma. Ya nkau mi gaw ndai lam hpe e, ya mungga kaw ndai hku sa wa rai majaw gaw, Karai Kasang a man kaw anhte gaw chyoi pra san seng ai chyeju hpring ai dinghku byin na matu shi sharawng nga ai. Dai majaw ya ndai kaw e, dai ni gaw anhte Karai Kasang a Wenyi hpe madu shangun jang, ndai mungga hpe, Yesu Hkristu a Wenyi madu sai re majaw gaw, n kaja lam hpe n galaw sai. Masha gaw n shut n nga rai timung, dai hpe sharai nna, ga shaka tawn da hpe hkrak sha rai nna e, lu galaw. Ya nkau mi gaw, ndai hkum myit a, n hkungran timung, hpa n ra wa re, nga i? N hkungran ai sha mung dinghku i de, mai de le, ma mung grai shangai ai da, nga i? Rai timung, n hkungran ai sha shangai ai gaw, i nga ai? Nga ai. Rai timung, Hkristan ni kaw n hkungran ai sha n mai nga, Karai Kasang n ra ai, hpa majaw rai. Anhte buga de e, dumsu ni, waloi ni, bainam ni, hpa ni naw nga, wa ni i, agwi ni hpang gai nga, nga rim brang e tai wa yu ai. Ndai, dai majaw nga rim brang tai wa nga gaw, hpa rai ta? Nga gam hte nga kaw hkungran poi galaw i? N galaw. Nga gam hte nga kaw gaw hkungran poi n galaw timung ma i shangai? Kasha grai hkrat ai le. Uyi ula mung hkungran poi n nga ai. Rai timung i shangai? Grai shangai. Dai hkung nga jang gaw, n hkungran ai sha shangai gaw hpa baw de bung wa ai. Ya hpa baw de mung bung ngu gaw chye sai, dusat de bung wa ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shaloi madang tsaw hku hpan tawn da ai. Shinggyim masha hte dusat a lapran gaw kaga ga she re ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw mana maka madang tsaw hku hpan tawn da hpe, ya e, tinang nan tinang shagrit la na matu gaw grai loi ai, tsaw ai de du na matu gaw n loi ai. I, dai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shadu da ai rai majaw gaw, shinggyim masha hpe hkungran ya ngu gaw, shi nan galaw da ya, dusat hpe Karai Kasang gaw n hkungran ya. Dai majaw dusat gaw madang nem ai, masha gaw hkungran ya, yu. Dai majaw, shi hte shi dahkup, shi tsang hte tsang rai taw nga ai rai majaw gaw, anhte gaw, ndai Hkristan dinghku tai ngu gaw, mana maka ahkyak ai lam rit ngu hpe, dai ni anhte mu lu hku re. Rai yang, ndai kaw e, Roma daw ba 8 kaji 14 kaw yu yang, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Dai majaw, anhte Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha re. Lai wa sai shaning 2000 ten da, yubak ngarai kaw na anhte hpe hkye hkrang mawai la sai wa re. Karai Kasang a kasha re, nye asak madu ring ngu ai jin la hkap la kamsham ai wa gaw, Yesu Hkristu a marang e anhte hkye hkrang la kaw du lu nna, chyoi pra san seng ai kaw anhte du taw nga sai ni re. Dinghku de sa wa ai lam hta mung, Hkristu a sharawng awng ai hku rai nna, dinghku de sa na matu ahkyak ai. Rai nna, Roma daw ba 8 kaji 16 kaw, Hkristu, Roma 8 kaji 9 kaw e, Hkristu a Wenyi n lu la ai wa gaw Hkristu hte n seng ai, nga ma. Dai majaw, anhte kamsham sai ngu na, Hkristan rai sai ngu na, anhte mying gun ai Hkristan ni law law re. Rai timung, ahkyak gaw Yesu Hkristu hpe up hkang shangun ra ai, Hkristu a Wenyi hpe lu la ra. Hkristu a Wenyi n lu la yang, Hkristu hte n seng ai nga majaw, Hkristan re ngu na tsun ai gaw, majoi tsun kau tai na re. Dai majaw, Hkristu a Wenyi hpe up hkang shangun ra ai. Hkristu a Wenyi hpe up hkang shangun gaw, Roma daw ba 8 kaji 16 kaw e, Hkristu a Wenyi nan, anhte a myit masin kraw lawang hta e Yesu Hkristu a Wenyi du shang wa sai nga jang, shi nan sakse hkam ya ra. Dai Yesu Hkristu a Wenyi du shang wa na matu gaw, Yesu hpe Karai Kasang a kasha re, nye hkye la madu, nye asak madu re, nye myit masin hta shanu ya, nye myit masin hpe up hkang ya re ngu na saw shaga bang ai wa kaw sha, ndai Yesu Hkristu a Wenyi du shang wa. Dan na Yesu Wenyi gaw, anhte a wenyi hte pawng nna sakse hkam ai, anhte gaw Karai Kasang kasha rai sai yaw nga majaw, dai shani kaw na she anhte gaw, Karai Kasang hpe Wa ngu na i, Kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na, mai shaga ahkang lu na, dai majaw Karai Kasang a dinghku masha ni anhte tai mat sai. Karai Kasang a dinghku masha tai ni hpe hpa baw dinghku nga ma ai? Hkristan dinghku ngu na tsun ai re. Dai majaw ndai Hkristan dinghku ngu ai tai ai lam hta mana maka ahkyak ai hpe, dai ni anhte lu shin la nga hku re. Ya nkau mi gaw, langai mi naw nga ai, chyum mungga kaw e, dum na matu yaw, ya ni gaw shadum ai ga, makam pung jang gaw rai sai, amyu npung timung hpan ra ai re, nga tsun chye ai, Chyum laika kaw gara hku tsun ai rai. Yesu Hkristu hta rai jang gaw, num ngu n nga, la n nga ai, Yuda ngu n nga ai, Heleni ngu kaga n nga ai, maren sha re nga na i tsun. Dai hku tsun ai nga ai, ndai mungga hpe lachyum n chye htai na, kaja nga yang gaw, ndai mungga gaw gara hku rai tang ai. Lai wa sai ten hta ndai ga shaka dingsa ban kaw e gara hku rai tang ai. num ni gaw hkye hkrang la ai hkrum ai baw n re nga hku nga. Dai re majaw gaw, wanat hkungga nawng ai shara de i, nawku htingnu de, tabernacle de n mai ganip ai gaw, nawku jawng de n mai ganip ai. Rai timung, Yesu Hkristu du yu wa nna, hkye hkrang la magam bungli tsep kawp galaw ngut kau ya sai hpang she, Yesu Hkristu a marang hta shinggyim num ni i mung hkye hkrang la gaw, htani htana asak mai lu lu la sai. Shinggyim masha yawng le i, Yesu hpe hkye la matu asak matu ngu na yin la sai ni yawng lu la ngu, dai she re. Dai gaw amyu n nga ra sai ngu n re. Ya nkau mi dagu byin ai gaw. Rai timung, kaja nga Hkristan dinghku de mayu jang, nambat langai gaw Karai Kasang ra a lam rai ra ai. Lahkawng gaw kadai rai ra, kadai rai ra ta nga shaloi she, num hte la yan mung myit hkrum ra, kanu wa ni myit hkrum ra, amyu bung ra, ndai ni rai ra. Shaloi she ngwipyaw Hkristan majaw dinghku byin ai. Ya nkau mi gaw, byin ai re lu, gara hku rai sa ta nga ai. Dai amyu Hkristu hta amyu kaga n nga sai gaw, dai majaw mai sai, nga na, Chyum laika gaw dai hku n nga. Chyum laika kaw gaw, lachyum jashut hku n mai htai la, mungga kaw hkrak hkrak hkan sa na matu re. Ya ngai sakse hkam dan na, gara hku rai sa ta nga shaloi, amyu n bung yang, gara hku rai sa ta nga ai, amyu n bung timung mai ai ngu na shadu ai gaw, ntsa lam gaw mai na zawn shadu ai. Rai timung, kata lam kaw rai jang, kayap sai. Dinghku de sa wa shaloi ga shaloi, anhte Jinghpaw Pawng myu sha ni gaw, hpa baw mi, anhte myu sha ni gaw, mayu dama kabu kanau nga i nga, nga na mai shachyen shaga, kaga de n mai shachyen sai gaw. Dai majaw ga shadawn tsun na, anhte ni gaw, madu jan a kanu hpe gara hku shaga rai? Kani ngu she shaga. N rai, kani ngu she shaga. Shaloi ani ngu na tsun ai shaloi gaw, ndai kaga amyu ni, Myen ni gaw gara hku shaga rai? Ame da. Ame n rai nga, kanu n re hpe ame nga jang gaw, dai kaw nan masu taw sai le. Masu taw kaw gaw jaw i, jaw sai, gara hku n chye hkam sha le. Ngai nye ni hpe san wa, na kahkring e i, nang hpe ame nga na shaga nang i hkam sha mu, n pyaw ai. N chye na, dan na kani hku na gaw hkri ngu tsun ra nngai. Hkri ngu tsun jang, chye hkam sha ai. Myen gaw ta nga jang she bai chye na nngai. Naw kasha bai n rai taw, masu na shaga ra. Shaloi ya sa gaw. Dai majaw, ndai makam bung ai hte n ngut ai, amyu ma bung ra ai, htunghking bung ra ndai hpe mu da e. Tinang nan, ngai gaw dai gara hku mu da nga, nye kani kaw e, nye kani yan katsa kaw e, ma sanit lu ai. Numsha gade da, mali, la sha manga. Shaloi e, ပြည်ထောင်စု nta mung lu ga ai ne, yawng myu hkumhkra de dinghku de hku nga. Rai timung, gara hku rai ta nga, nye ni ngai tsun ai gaw, nanhte myit yu yaw, hka ngai nye kasha n nga ma sa gaw, nye kasha langai dang, numsha langai dang naw nga yang gaw, ngai malu ni hpe naw jaw sha mayu law. Hpa baw nga le. Tsun mayu gaw, sara lazup gaw myit su na mung n re. Grai i, chye tsawra dan ai majaw mung n re. Grai maka kap ai mung n re. Rai timung, Karai Kasang gaw gara hku rai sa ta nga shaloi, Jinghpaw Wunpawng myu sha kaw rai nga, shi a kasha e, hpunggan ja bawk le, shi a woi nga ya rai nna e, a pyaw sha rai na, dinghku de na, Karai Kasang a magam gun taw nga re nga majaw, shi myit kap ai hku rai nga. Dai ni du hkra anhte nta kaw nga ai. Kaga kaw sa nga nga u nga yang, anhte kaw she, hkri nang kaw she myit kap ai ga, taw hkra ngu na. Yu, dai majaw amyu bung ra ngu, ngai shi ani ngu tsun ai shu shi chye na ai, shi chye hkam sha. Dan nang gara hku rai ta, ani hku rai na mung i, nye kani hku na ngai hpe ahkri nga tsun ai shaloi ngai i chye hkam sha, hkam sha. Kaga amyu ni chye hkam sha ai, n hkam sha ai wa. Gara hku ngu jang, ta ngu tsun jang she hkam sha na n rai. Ame nga, ame wa pai n rai taw, kani hpe wa ame nga. Masu ga tsun jang gaw n pyaw gaw, nanhte tsun yu le, masu ga gaw lai tsun yang n pyaw n rai. Dai majaw, tengman ai hku tsap ra. Ya dai ni ya ndai dinghku de na matu hkyen taw nga ai ramma ni grai law ai, n rai. Dai majaw, ndai lam hpe myit yu ra. Dinghku n de ngut sai ni kanu wa ni nga. Dinghku de ngut sai kanu wa ni ya, ma ni hpe dinghku de shangun ai shaloi, ndai lam myit ra. Hpa rai tim mai sai, ngu na rai nga. Ya America kaw du ai shaloi mung ya nkau mi gaw kara hpaw da. Anhte American hte rai sa gaw. Ngai American hte rai sa gaw. Ngai Jinghpaw lam shung sa tsun, dai ni nga a lu, masha kaba ni gaw nga. American ngu ai gaw citizen hte rai. American ngu gaw amyu n re gaw. American gaw mana maka Israel mung American nga ai, Japanese American nga ai, rai na je hpa baw da, Vietnam American, Chinese American hpa hpa nga gaw, American ngu gaw amyu n re gaw, ga, da pa ngai American hte rai sa gaw, Jinghpaw ga shung sa ga, ai, ya, yak da. Dai majaw amyu hpe tinang galaw la ai n re. Ngai Jinghpaw Wunpawng sha tai na matu ngai shawk law hte sa ai n re. Nanhte kadai shawk law hte sa na sa tai ma kun n chye. Kadai mung n re. Karai Kasang shi nan hpan da. Dai majaw shi amyu hte re. Dai majaw hkrak sha rai na, anhte dinghku de ra ai. Karai Kasang gaw shi amyu hte shi nga ra. Tinang ga n ka ra. Ndai hku sa ra. Dai majaw ndai lam hte seng na, jahtum ninghtoi tu ai shaloi pyi gaw shi amyu hte shi shang wa na dai hku Chyum laika gaw tsun nga. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, dinghku de shaloi nampat langai jawm dik gaw pra hku da, makam n bung ai hte, ramma shayi shadang sha ni makam n bung ai hte dinghku de na kachyi pyi shum myit da, shut na ra ai. Ya yang gaw grai nga na e, hpa baw da gaw, dinghku grai n de shi shaloi gaw, hpya lu lit hpa baw da gaw, gawng baw de, dai rai na e hpa baw da, dinghku de ngut jang gaw, hpya lu hkye hpa baw da gaw, dai hku byin wa ai, zadi paw wa ai, zadi paw wa. Dinghku rai n de shi shaloi gaw, ngai grai tsawra lu, nga na ya na ga, ga gaw amyu myu nga ai, anhte myu sha ni gaw ga matsan ai rai taw, kaga amyu ni gaw ga grai chye jang gaw, dai de byawng nang mat wa, kai gadut sha na yaw. Dai ni gaw na myit dung ga, ndai lam hpung sara ni rai timung, hkaw ra mungga kaw na re, dai ni sara hkaw taw nga gaw, chyum mungga kaw na re. Dai majaw, n bung ai kandang shung hpai ga, n bung ai kandang hpai jang gaw, makam masham n bung ai hpe tsun ai. Makam masham gaw wenyi lam hte seng ai re. Wenyi n bung jang, myit jasat ai n bung ai. Myit jasat ai n bung jang, sat lawat ai n bung wa ai. Sat lawat ai n bung jang gaw, ga law hkat wa sai gaw, n rai, ga law hkat, nang gaw dai hku i nga hte, zadi madun wa ngut ai hte. Dai majaw dai ni anhte gaw, n kamsham ai ni law law hpe anhte mai woi tsin dum ai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju mai tsun dan ai. Rai timung, yawng dik gaw Hkristan tai sai makam tai sai jang she anhte gaw dinghku de timung mai ai. Rai timung, hpa baw rai sa nga shaloi gaw, kaja dik htum gaw makam mung bung ai, amyu mung bung re na i, re gaw grau kaja dik htum rai nga ai, ngu lam hpe e. Ya ne dinghku rai n de shi ni grai law ai, maigan de grai law sai re majaw gaw, grau na ndai lam hpe myit dum ra. Maigan de du shaloi ya ne ga mung n ga mat ai ni nga na re. Rai timung, anhte kanu kawa ni dum na re. Ya yang n dum shi yaw. Rai timung, tinang ga mung n ga sha rai na e, ya gaw maigan ga ga na nga taw nga rai jang, anhte amyu sha ni gaw society hte nga ai, uhpung uhpawng hte nga ai. Ya n dum shi ai, kanu kawa ni nanhte asak kaba wa ai shaloi dum na. Ya yang gaw, kai grai naw rai dum taw gaw, grai naw hkrit dum chye dum, hpa n lu galaw sai nga, hkum grai dingla mat sai nga jang gaw, ame ahpe nga na e, baba mama sha sa tsun ai hte gaw, hpa feeling n nga mat rai na, dai shaloi she lungli byin na ra. Ya dai lungli byin ai ten du na, ya kaw nna ndai lam hpe myit dum ra. Dai majaw gaw, tinang a lam tinang ya kaw na i hkyen ra, mungga hku rai na sa mat wa ga. Ya dai ni, na mungga gaw, n bung ai kandang, hpa baw da gaw, n kam n sham ai ni hte n htan shai ai kandang hkum jawm hpai mu, rau jawm tsun nga, n kam n sham ai ni hte n htan shai ai kandang hkum jawm hpai mu, Israela amyu masha ni hpe shaman chyeju jaw ai Karai Kasang gaw mungga madat ai ni yawng, Yesu Hkristu a marang hta chyeju lu la ni rai lu mu ga. Grai chyeju kaba sai law, asak hkrung ai mungga, anhte hta ra nga ai mungga, hkan nang hkan sa ra ai mungga hpe hkan tsun shalai ya ai, Nubu wa hpe yawng a malai chyeju dum ai lam tsun lu nngai. Ya